Pomba nkota mbanda kuja uno pomba nkota tikaona za Mwanza Luchenza municipality apa console ndekuti tikupita kukasungu ndili koma manambala 1 ni manambala 2 panambala 1 ni panambala 2 atu makandidate awiri amene akupikisana kwambiriwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika wa DPP panamba 1 kapena munjira ina tinoti Professor Arthur Peter Mutharika 3 Dr. Lazarus Makathe Chakwera 1 from 4 places imene yatsimikizidwa ni Malawi Electoral Commission kulikoma Luchenza municipality Kasungu ndi Mwanza Professor 3 Arthur Peter Mutharika Dr. Lazarus Makathe Chakwera State President 1 sitatseka pamene malinga nano ndi Malawi Electoral Commission ndi mafuna kuti uziweso Peter chifukwa ndi mawerenga musadziwitsa ine mudziwitsa amene akuziwa koma ndi mafuna kuti tingokhala tayezekapo pamene takambira napo bwino chifukwa ndi maona mene walembera Kathe akunena kuti mene pama zosatira zimene takamba za malo anayi acha zimene zikusonyeza kuti amene akutsogola chifukwa timakamba za anthu awiri amene akutsogola pa malo atatu achatapereka ndi Professor malo anayi kale ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive akuchita lead ndi 50,131 votes achiwiriwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera Malawi Congress ali pa number 2 ndi mavoti 13,139 sukoma kwambiri 58,000 against 13,159 according to Malawi Electoral Commission zimene azidinda kuzisainira ndi kuzitsimikizira chifukwa ndayo chati machitani official koma izi nzosimikizika sopano 40 from 16 makonsolo 16 tapangapo anayi Malawi Electoral Commission sambanda amene angabwere pano kumanena kuti ayi shift simnachiyambe bwino iya ikapena ayi mugwira ntchito motani monyinyirika ndikhozonena kuti ndiwe openga kwa umayembekeza kuti ife titani pano tizituka magazi pano tagwira ntchito yabwino ndipo tayamba bwino we had a detailed analysis ndi timu imene inali ni mwayi woonera press conference ndi kumvera bwino nzathu ujeni mbusayo Steve Wasomo muli ndi ntumi wa Mulungu ndi nzake ndi David amapala mandala wose atakamba nawo kuti apambana panji amaliza maka imene anandisangalasa nayo kuti mafiga wakhoza kuchepa kapena kuchuluka chifukwa chani anafotokozerano bwino kuti ayifunza kudziwa kuti iya imwina machine anatani kuti ayi potepesa mabwera tiyeni mukuponya ndi zimene zikhoza kuteremo siti nakamba nkhani imene ndeta bwerano ndi full analysis ya press conference press conference burning issues zimene nkhani zimene zinamanga nthenja kumeneko ndi easy ofuna kudzikweza ofuna kudzipha officers ali nchitokosi cha polisi usiku uno the in the cooler sana tifotokozere matsatane kuti kodi amanga chifukwa chani sana pa tanule ndipo tikhulupirira kuti Malawi Police Service komanso mogwirizana ndi Malawi Army amwina anene abwere kusogolo kunena kuti iya ife ndi koma ame osikweni sizikwakuza ame amamanga munthu koma chimene tikunena nchonena ame is just one other security agency in terms of enforcing law kwambiri awawa polisi ndi law and order ame wa security wise iso kuti order so komano kunkhani za law awapha akuwaganizira aphwanya lamulo akuwaganizira atenga ndi mwina apolisiwo ame akhoza kubwera no kuwapanga flag ngasi chifukwa choti wose akuchita chitetezo limodzi that's right and ninakondwa kuona kuti ku BICC kuti akulu amene wanthambi ziwiri zakumakhala kuonetsetsa kuti the place is well secured in terms of security zimezi zimaziyembekezera kwambiri chifukwa nkhani yayikulu ndionena kuti tikamaona anzathu achitetezo tikamaona zimapereka chilimbikiso uku kunde kuti sikungapange munthu mwina kungolowa kumene kucha kukapanga zake chifukwa chokuti security chani iliko tinaiwalanso chinthu china chofunikira kwambiri nanga ife kuti imene tizililimu kuti tioneke pakanema apa kwambiri tavalatu masuti abwino ndipo sam iwe olanyamata awerukachi ndipo tiyamikire chinthu china ase time is television pandidule
iya nyamata yake amavala olasika natu kwambiri kunoko maemployee kunoko ajina Tabi Chisomo Jihana ajina Matilda kuti ali pa TV ya chimene simabweka olozolo manyozedwa pa tsamba la mchezo zichi kuti akodi mwangovala ngati mupita kumunda amanyoza kwina kuti izi situ ndunyoza kapena ndunama kuti tingopa tipite pa tsamba la mchezo tikafufuze pa nkhani iyi ya kuyamikira kapena kunyozedwa pakapalibe kunoko sili manyozedwa timayesetsa kuvala bwino muliya kuoneka kuti anthuwa amagwira ntchito mwezi ukatha kamalowa kenaka amasamba tikusamba bwino kwambiri tikuoneka bwino kwambiri tikuoneka bwino pano ndi pagulu tikuoneka ku America tikulandira mauthenga kuchokera ku America takuonani ku America bambo ku America akutitsatira ndikungobwera pano ngati basi vuwe basi ndevu zosameta zili nyachi iya sema kumenezo ife leo mafuna tuwayamikira anzatu amena kumabwera pa Tabi ndiye akabwera well presentable set yawo ndimeneyo akabwera Black Jack ndi nyamata amene tinanzolowera kunoko ine suti ndamuona pano pa times pano chibwerere ni 2019 pa 1 November ndidabwera malo ano zayamba ntchito atafa suti Black Jack ndamuona zisangozi akumamenya Black Jack suti kuti Black Jack uchasuku yuwabwera akumenya suti akuoneka bwino kwa ine namuona kuje ndito atavala suti kulilongo namona ku kwati anavala suti ku amagwirizira wadziyambira ku kwati anagwirizira ukwati wa Pixie nyamata uli Pixie ndana wapambana ndi anali ndithu bridal party iya anavala bwino even tipite ku BICC Ajimweni, wamona Leia amena kwambiri. Leia Kathe Maulidi. Wamona Brian bana. Brian. Wanda mavala. Wanda msisa. Ndimo mwana mamuna zovala zimanka. Brian. Iya ya Brian. Brian ajimweni chimena mavala jina jili chose Brian. Ama kala face of times. Ama oneka kutu mtu huyu. Basi what time saboni kabili. Kwambiri. Huyu muri wandevu zamwanyi. Wandevu zamwanyi. Ama vala bwino kwambiri. Anyamata kulilongwe aja kuvala bwi. Even makamera manyato. Inde. Gulaji na kondwani muhono. Achina Mike Mataka. Then besides mafuna nene kuti ife watu amene timayenda naye sana bwererero ansinda obed ndi ali pa Nkaladi lero rugwira ntchito ndi mwana wa Nkaladi wakuchingale wakuchingale ni nyamata wadama kwambiri sichirake upeze walipota waika kaseda kachia ni Nkaladi Nkaladi kamwana kasimati kwambiri na amene kuti mudzitu kuona pano chonchi chimene tikuonekeramu mauwa kuti adzituluka chonchi kuli makina kuli zipangizo za magetsi kwambiri nde kuli zima screen kumene kwa laptop akulu ma screen achira kwayala nzungulira iyeyo pali china chokhanga tigia zotoponya ngati mabatani adaphunzira zimenezo ndi iyeyo yani pamene amachozota sound ya papa msiri chitunzi chichada chichafira ichi lero pali Nkaladi akuti ndiwo chingale maiki mataka Nkaladi tamene ali pamenepo ife set yathu imayenda ndi Obed wakuzingwa kwawo Obed yansi nthabwera mamawo akantenga 4:45 ndaona pa roast akantenga 4:45 kwambiri ife tikamaweruka iya bwera koma no ntchito yabwinoyi waiyambitsa ni Nkaladi ndipo timuyamikire kwa basi chabwino takamba mokwanira kwambiri about 46 minutes now tikukamba basi what is next nimafuna kuti mwina tiyambe kulowera kwanza kumaeria tiyambe kulowera kuti tiyambe tione kuti kodi kumaeria kuti bwanji komanso kwina ndi kwinako tizikhala tikuchita awati kuti zosatani kodi zosasimikizika ndaona pa Daniel Koma Mtima akuti wakonzeka waponya imene tikuti unofficial presidential and iyi ndi yaku Blantyre City Michiru Chirimba banja meti mulankhule nanga yeye timulankhule nimaona ngati kaya mphanga atungati wagona uziwe kuti udzuka kwa Daniel ndipatse namba lake jama 9 awiri Daniel tikuyenera kuti amene timulankhule timulankhule Daniel Koma Mtima Zimba talowesa ni namba lake ndilowetse namba lake tachita tichite kuti tuone kuti kodi Dani akuti bwanji akuti chani Dani ati pase chituzi bwino ankhule kana ngafeti zimulankhulira tisamuyankhulire ufiri udikwa anapita kwekha anapita ndife paja malawasi kufiri udikwa anapita kwa ndife ayagula amene asagone Dani yangu and is one of the finest reporters kwambiri mwana uyu Dani mwana olimbikira kwambiri anabwera panopo ngati inteni
bwera ngati 10 ine naona kuti muli munthu utu kwambiri I was not surprised kuti munthu nthawi yochepa anampatsa ntchito kuti Dani saina apa takulemba ntchito amadziwa ntchito mwana ulimbikira sanyinyirika attitude yake yabwino Daniel koma mtima zimba akuoneka kuti wagona uyo yutu achimene usiku ndogona usiku zijati madera usiku komanso tinene kuti anyamatawa ntchito ayigwira kuyambira pa 16 baje sima 7 ndiye kumangozungulira wapita ku BSS wapita kuna matete wapita kundira nde hiru wapita kuna nchole wapita ku CI wapita ku Zingwangwa achimene mwana usiku wonse uganza kuti ndepena umafika poti bwanji ndichiteko katulo pang'ono wagona Daniel wagona Daniel Zulo ndabwera kucheza ndi tabi chibwera ndi pamudzi pano sanagwiripo ntchito usiku inde ndi anamkunga nayo shift ya 6 to 12 ya 6 to 12 panja kodi tidala ndira ndife tabi sina kumanira nakula ndi tabi ndi apo tidala ndira ndife amkunga nayo ya 6 to 12 ndedzulo ndikucheza naye ndikuti tabi banja ali 40 mene imafika 10 koloko 14 ndinali nditatheratu ine ndikunena kuti anthu ausiku ajema kumana ndizi ndati tabi wali bwanji ngati sindinayo ndabwerezenso ndatsona ife tikamabwera ndi madzulojo ati izi 14 zofunika inuyo achimene usiku ndiwogona kwambiri ndipo tikabwera ndikumakhala ndi energy motero mama wako kacha ukakaona roster nkumvaso kuti 6 to 12 lamu pita 40 ndisapani makuti koma ziko kwambira mbuye usiku akulu ngogona nde yakunoyi ngati shift ya ife chimene yambiramo bambo chilibe chuzi chilibe pepani tikapo chani apapo press conference ya Megi yachitika anyamata amabwera ndi analysis ajalero sindikwaona agona ali kulilongweko BICC pana kucholera ndekuti atisali ifeyo kulankhula ndi 6 hours non-stop 6 hours ladies and gentlemen non-stop palibe kuti ndikuledio kuti ndikapo kaye program ya 1 hour ya nyimbo achimene palibe ndi ya basi achimene simasewera tusizamwana ati sizamwana ayi ndiye mati ndati tingobwera ndizotani nangasi uyu wagona tingonchitira ayi Daniel kuti wagona ife tikugwirira ntchitoyo imene umayenera kuti ugwire mwana watopa mwana ndamvetsetsa mwana wazungulira na mateteyo ndi amanena kuti ndili kuno kuna matete anakumana ndi anzake ena odziwa chiche waliwe kumeneko ndi kuna matete osati kuna matete kumeneko ndi kuna matete aliwocha bwino wagona amene ndiye iye analemba kuti chani watumiza imene tikuti awa ndi unofficial results mchingerezi mchichewa chake zosasimikizika nde iyi akuti zotsatira zosasimikizika presidential and parliamentary results for Blantyre City Michiru Chirimba constituency kuti inali constituency yanu Michiru Chirimba idali yanu ye Michiru Chirimba ndi constituency yanga koma ine sine nakavotera kumeneko ine nakavotera pa center ya Catholic Institute center yanga imeja ndimeneyo kumeneko ndikumene nakavotera ineyo kumeneko sitting MP ndi Noel Lipipa ndi amenenso akuoneka kuti watsogola wachita bwino atsimikizirane Ameki koma ndi amene watsogola constituency yanga ndimeneyo then ndimakavotera kumeneko koma ndoti constituency yanga ndimene yachilimba na matete yenje ndikunenako kwa hoja zake ndine bado kudi ni hoja zake mpanda wake huko Peter 40 big mpanda wake huko mkwama big suri kamera ndima khala pauna ai pauna aya bweleza niso chichocho patuma kama jani pauna ngati ai uko big ineyo sombali naye chabwino ndimene koko ndichite zimenezi sono kumeneko akuti registered voters anthu amene adalembesa kumeneko adalembesa 14,117 ndipo votes casted mavota amene adaponyedwa ndi 19,610 pamene valid votes mavota amene akuti ngabwino
ndi 19,197 amene void votes ma vote wonongeka 417 nakuona pazana paja anthu akamanena kuti ye void votes umakhala kuti umakhaninga kuti zimene zibwera bwanji chifukwa kwina kuja ndiye sakandi kulikoma kankuti ma void votes ndikudikirani mumalize anali 187 mwakuzi we ndikumachinga ndikumachinga achimene mavoti tisanende samagwisa ntchito chiwatu mavoti ono fana chikhoza bwino ndene makonda kwakonza kwambiri onongekawo ya chifukwa ni mavoti amene sana wawerenge pazifukwa zina kuti sana kwaniritse ndondomeko ya chisankho nde sada wawerenge sada agwiritse ntchito mavoti amene sada wawerenge osati mavoti onongeka mavoti ingaonongeke sono zikozokhala kuti munthu mwina adangochipindapinda mkukachiponya osachongapo oro zikozokhala kuti sada igwiritse ntchito kuti iyi sitiiwerengera mavoti amene sada wawerenge nde palipena mwapezeka kuti munthu wachonga mwina pawiri komanso ena chipongwe amalembapo chipongwe mwano pamene pochonga paja atu ena akuvotera pa kuchonga ndikupita kumakalemba mwano pa candidate wina mwano ena mwina phuzo kumene phuzo voti menja samaiwerenge nanga sinu mwachita zosemphana komosati voti yonongeka voti yonongeka ndi nthochi kuti zinali mudengo amakagulitsa nde zapulikapulika zaonongeka nthochi chabwino ndipitirire ndiyambe ndi atsogoleri atsogoleri paja adalipo 17 tiyambe ndi Joyce Banda, Dr. Joyce Banda achipani cha PP 72 tibwere ndi Athokozani Banda amene ndi oyima payo kukha a independent apeza 9 Kwame Bandawe AAA 13 chipani chimenechi wachidziwa atsikana anyamata azimayi chasango chitamba zingi ndewina wakavafusa akuti mwangoti atsikana anyamata ndi azimayi atinanga azibambofe mwatizibambo nde aunjereko so mwina yazibambo nde mwina yo adayang'ana kuti iya azibambo akuti inu mumachita matukutuku makhala mulikale apa nde iye akuyang'anira afuna kuti amayi ngoja zake nza achinyamata awa ndi amayi ndamene ndimaona kuti ati nthawi zambiri ndi bwanje sana nene kuti achinyamata meaning kuti asungwana ndi anyamata da included then amayi ndi abambo osapanga choncho bwana kuti achinyamata amayi ndi abambo osapanga choncho basi yeye adakugadiza choncho chabwino 13 Dr. Lazarus Chakwera chipani cha Malawi Congress apeza 1139 mumayi walapo makathe Dr. Lazarus Makathe Chakwera fukandi kumaona akumanena kuti Professor Peter Mutharika uyu wa UTM uyu alinzina sula pakati ka singano lina uyu ndi Bizweek Michael Bizweek usi oja zakati so kumachula maina awa pakati bwino akuti azizwe kuti okandi ndi Bizweek ndi Bizweek ne la Bizweek ndo ndalidziwira pamene walidziwira pamene kuti pali la Bizweek pakati neba ali ndi la Bizweek pakati ndalidziwira pakati chabwino Dr. Lazarus Makathe Chakwera achipani cha Malawi Congress ukulengezera bwino 1139 tichoke pamenepo tibwere kwa akamuzu awaliso ndira pakati amati kamuzu water chiwambo awa ndi a Petra chipani cha Petra Frank Tumpale mwene fumu so awa akamuzu water chiwambo chipani cha Petra apeza 12 Adio James Chilungo awa ndi oyimba paoka chabwino adabwera ndira nimweti mai adabwera nditu nikukumbukira lani mweti mai kuna kumwaso kanga danapita ndi munthu wa mai koda adapita nawo ndi munthu wa mai so Adio James Chilungo apeza 4 Cosmas Felix Chipojola awaso ndi oyima paoka independent awa ndi apeza 1 chabwino Adalitso lijali lapakati munati singano sadaike twa wasadaike koma pali lapakati koma paja Adalitso ndi Dr. Adalitso Kabambe UTM awapeza 1752 tichoke pamenepo tibwere kwa Atupere Muluzi chipani cha UDF awapeza 222
Tibwere kwa Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive apeza 15,802. Aphunziro Mvula awandoima paokha 1. Tibwere no kwa zina lichauma lichula a Frank Tumpale mwene fumbo achipani cha NDP awa apeza 2. Akondwani na Nkhumwa PDP 32. A Jordan Sauti PCP 3. A Smart Swira awandoima paokha 3. A Mirwad Tobias awanso ndoima paokha 4. Michael Biswick Usi oja zaka alibe mlandu Ozam 113. Apopo ndiye kuti ndamaliza ku atsogoleri koma tikumbusane kuti izi nzosa simikizika eti unofficial results mu Chingerezi. Tipite ku aphungu parliamentary uku amene adachita registered votes 24,117. Votes cast 19,564. Now and void votes 334. Ndeti bwereno ndiri pa aphungu. Uku Amako Butawo awandioima paokha 803. Amon Mbwana achipani cha Malawi Congress 353. Sadati Forte Mzungu nimayangana Forte ndati kodi ili rufatana ndinu utulizi la Forte la pakati. Sadati Forte Mzungu awandoima paokha apeza 1,022. Fatima Nkata UTM 1,126. Apita Ntopa awaso ndoima paokha independent 101. Alaskeni Vigaro awandea Democratic Progressive Party 8,161. Atikomenji Zamangwe awandea refu chipandi cha refu 121. Ndipo a James Zuze woima paokha independent 7,543. Ndeti tikaona pa osewa ndiyambe ku atsogoleri kuja ndekuti amene atsogola ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive ndi 15,802. Ndipo owatsatirawo ndekuti ndimayangana bwinobwino apa kuti owatsatira ndi ndani. Owatsatira ndekuti ndi Dr. Daliso Kabambe achipani cha UTM ndi 1,752. Tikapita ku aphungu ukuku ndekuti Vigaro mwakonza Vigaro wachipani cha Democratic Progressive ndi 8,161 amene wandi kodi dzina la olo yamba tinati bwanje Rasken Vigaro ndiye kuti wowatsatirawo ndi James Zuze oima paokha ndi 7,543. Wagwira ntchito yabwino kwambiri Sambanda. Mwenano pamene nthawi ikuti 2 minutes past 1. 2 minutes past 1 mbada kuchi. Kati mweni mwa usiku. Okuba safika nthawi zino. Okuba ikakwana thukulo pakati pa 2 AM ndi 3 AM pamene amakonda kubwera ku nyumba. Okuba ambiri. Amaba nthawi imene yoyoto. 2:3 AM. Umakha kuti tulo takutenga nthawi imene. Tulo timakha kuti munthu you are in the middle of tulo wa gona moti basi moteratu koma ikamati chamma to follow ambira makhalu tulo tathera akuchita zinthu zina ena amakonda kuti the rush kuteke shower magwira ntchito kaya pa laptop kapanga zinthu zina kandi ana school ndota kuwerenga de ngoti gbabende nyumba amati kuti ndi chani daddy so okuba maopa kubwera to follow koma nthawi imene amakonda kubwera ndi between 2 AM and 3:30 AM time imene ndimene ndimakumbukira nthawi ina yake ndili mwina chama zaka 10 15 ndimakhala ndi cousin wanga chakuzomba
koma adandisiya nthawi imeneyo ndimayang'anira nyumba ndithu yayikulu ndithu nde ndidalipo ndekha nde kudabwera akuba uzombako kudabwera akuba nde ine ndi zaka 10 achimwene nde ndidazuka ndiyang'ane mpanja ndikuona anthu atatu achimwene ine mayo apa nde ndatha basi achimwene zimene ndachita sinduziwa kuti ndidaganiza bwanji koma ndangoti ndiyambe kuthamanga nyumba muchi ndikhale ngati kuti mwachuluka anthu ndamba kuthamanga ukakhala ngati ndikukatsegula pachiseko paja achimwene koma anthu adathawa liwiro apita koma mumtimamu ine mantha mwini kuche kuti amaja sabweranso kachiwiri koma mwayi wache ndoti sadabwereso unali usiku nthawi imene munenayo between 2 and 3:30 amabwera imeneyo wani koloko kuti abwera kuzaba wani koloko past 1 ayi amazoti tuloti ambiri sadamalizitsi inamonera mipira amonera mafilimu ma 12 muchatite kagone amakati tulo sitinatani ndi amaopa kugwidwa mwansana amabwera nthawi yono kuti tulo takulowerera kwambiri koma nzeru imene unaitenga kuti sindikuziwa kuti kodi ndaitenga kuti nzeru oroka nangotsegula choimba ndikuchikweze volume yambe kudinda alipo alalete ndimafuna kuti mwina utenge sinduziwa waiona samale imene wachita Feston Malekezoyi ayi ndibwera kudzaiona walemba ndithu samale of an official final results of Mzuzu City District Council imene ioneka kuti mwina kuti amene awatisatira pa tsamba la mchezo la Times 360 komanso pa kanema wa Times komanso pa Waides pali munthu wina omvera apa wapereka comment of course pali ma comment ambiri koma iyi angondisangala sivili ndinena akuti yamikira kuti tavala bwino amavala bwino ndizoona adi anthu akuti ayimizima mavala bwino ndi akuti akubweranso ndi comment nthawi imene mukuine nayi nthawi yachiyabe kwambiri between 2 and 3 ni nthawiso imene kuchipatala anthu ambiri amamwalira ati anthu ambiri mchipatala amamwalira between 2 and 3 am yeyi ndi dokotalaso ndiwaza chipatala ndithu akunenaso choncho andi do you know kuti anthu ambiri amamwalira usiku kapena mbanda kuti masana ayi umva atisiya usiku ndi ndakhalanso ndikufunsa I think program ya Solomon chamwina timfunse kwa chipatala kuti kodi chizimachitika kuti chifukwa chani anthu ambiri amamwalira usiku chimakhala kawiri masana alipo mamawa alipo ochepa koma tiwerengere chiwerengero ngati anthu 15 amwalira tsiku limodzi 10 ambiri usiku anamwalira usiku ndi kufunika atisiya usiku atisiya banda kucha ndiye za Solomon jadi Solomon aenda si next week ndiye mama program Solomon aenda si ndi Solomon ku radio aendapo Solomon ndili ndikena kake kuti ndimakonda kuauza anthu kuti wagona ndi mwana wagona ndi bonda kamene kondekati nde wina akakuti komadi wagona ndi bonda zona ayi nkhani yabwino kwambiri anthu ambiri akuonera ndi akuoneranso malizatsi kwambiri akuonera David Kadama naye akuoneka kuti nayenso sadagoneka akuoneka kuti nayenso amafuna azikonzi ndithu apapa akuoneka kuti ngani ya dashboard iso nde ikuvutanso ngani ya dashboard akuti dashboard mutipasira liti ndati ndimafuna ndipereke ndemanga imene watumiza David Kadama watumiza David Kadama wandilembera kuti make confirmed results announced at 10 p.m. press conference 19th September 2025 nde walemba likoma 1817 4100 chanchani walemba zimenezo Kasungu municipality walembaso 8800 chakucha kuti Dr. Lazarus Magafe chakwera Professor Arthur Peter Muthalika 7831 walembaso yakulichenza achakwera motere nde musimo walemba mawu awanena kuti nde what we gave you and omvera as an official results mwamva statement inde atanthauzireni anthu mchichewa ndawerenga Chingereza kumayambiro kumanena kuti nde kuti what I gave you as an official result nde kuti mukunena kwake kumasulira kwake ndikonena kuti izi ndi zomwe tidakupasirani
zosasimikizika zija zufanana ndiziti ndizi kapena mosa chotsera kapena kuonjezera any single figure zimene times ida kupasani malo ano kuti izi nzotsatira zosasimikizika koma ameki adzabwera ndikusindikiza malingana ndi David Gadama. This is now according to David Gadama. Ifika wandirembera text imene indamene tamwerutsa pano akuti zikungoti funny zifanana nde sizikusiyana apereka nimafuna tiwayamikire ma reporters athu kuti ntchito imene mukumagwira ajina Komatima Zimba ajina Isaac Salima anali mcholomu ajina Innocent kula ajina Mangochi Machingaku ajina Imamu Ali Mdedzamu ajina Feston kumpoto ku ajina Taonga mulilongwemu akugwira ntchito yabwino akhala akugwira ntchito yabwino ndipo ndi chikhulupiriro kuti apitizabe kugwira ntchito yachani yabwino nanga itu ni nkhani yonyaditsa nkhani yonyaditsa kwambiri mene waneneramo zikuoneka kuti timagwira ntchito yabwino kuonetsetsa kuti zinthu zija zikuoneka mwabwino chifukwa pali pena kuchita mphuma kuchita msangamsanga mwachidule sitifuna pano kupanga matama kapena kumanya kuti mukuona atu an official tu tamuonani an official afanana ndi official ndi masangalala ndi one other comment imene osewera wakale wa FCB Nyasa Big Bullets komanso Chancellor College Peter Pindani analemba pa tsamba lake la mchezo analemba kuti lero ndi mangowerenga analemba kuti ndimafuna timvetsetsane pa nkhani ya no official amalawi anzanga akati an official sindoti zinthu ndizabodza kapena wina wangoziphika koma kuti zinthuzo zikuperekedwa kapena zikulankhulidwa ni munthu amene si mwini kapena oyenera kutero ngati mwini ya in this case mwini chinthuchi ni Malawi Electoral Commission ndiye ine ndikamalankhula pa times sindikulankhula ngati Malawi Electoral Commission ndikulankhula chinthu chimene chapezekacho chimene chilipo malo mwa times ndiye chifukwa chonena kuti ndikulankhula malo mwa times koma chinthu icho ncha mwini alipo si official chili an official ndi ndalongosolera bwino kwa malongosera bwino kwa basi so kupeleza mawu awa nimafuna nero zimene manena Peter Pindani pa tsamba lake la mchezo ndizoona pakoza kukhala timavuto tina tonena kuti mwinano chifukwa cha upangiri wina umene ameke amakhala nawo kuti aya mafika awada anabwera kuchokera ku Chitipa kuchokera ku Lilongwe Mapuyu koma firiyo samene okhala firiyo amene okhala 8 ndi anthu amacha kuponya ameke amakonza pamenepo so nimafuna be kungodutsa mmene momote ndi chifukwa chake pamakhala kuti akachita mbali inayi ndi mbali ina azichite tali bwino wongesera wona kuti kodi apa zusiyana koma mmene wafotokozera manje kuti ndi ndende sikuti zasiyana yani ndi mmene zimakhalira ndithu chifukwa apa ndetu zupeka chituzi chonena kuti yayi zinthu zituzisatira mwandondomeko yabwino komanso kuonetsetsa kuti china ndicho zimene tikumakupasirani kandi an official icha chizikhala chikuyenda mu 24 minutes past 12 deo Deogratias Mana anatumiza uyu ndi mmodzi wa akulu amene amayang'anira Lilongwe Bureau mwina so wankulu kwambiri kumeneko ndi yeye Lilongwe Bureau times kulilongweko kaya kuli newspaper kandi yani wankulu ali kumeneko anatumiza press release yochokera ku police nimakuganiza kuti tiiwerenge mukhoza iwerenga ndiwerenga mchingerezi then titanthauzira kuti tilankhulenso ndi omvera kuti amve kuti kodi inali motani pali logo ya Malawi Police Service dale ayikapo logo ya chiigo chicha chilichonchi chiigo pali chiigo pansipo pali mbele kuti Malawi Police Service kenako Public Relations Office muntundamo muli address address ya ku National Police Headquarters address POLGEN Lilongwe 3 direct line pali namba la pamenepo fax number ili pamenepo email ilipo ili pamenepo police.gov.mw ili pamenepo ndekalata yemba moti alemba kuti chechen date 19 September 2025 media statement ndiye ndifuna ndiwerenge Malawi Police Service arrests 8 suspects in connection with alleged data
manipulation in the 2025 general elections. Bungwe la Malawi Police Service lamanga anthu asanu ndi atatu powaganizira kuti amasintha mafiga, amasintha manambala, amapanga tampa orokapena amasokoneza anthu amene amasokoneza manambala achisankho cha chaka chino cha 2025. Izizi ndikuoneka kuti bwanayu amatilembera deo ndi bwana kulilongwe amatilembera time timapanga chakuti kuda polisi unene anthu mwamanga chifukwa chani ndiyesa deo amatitumizira chifukwa cha nkhani imene kwambiri ndiyele tifati nene kuti nkhani ija malingana ndi chikalata chochokera ku polisi chimene chatuluka usiku wa lero akuti anthu asanu ndi atatu amangidwa poganizira kuti amayesera kusintha manambala achisankho. Apa pasakunena kuti mwina ndi chisankho cha president kapena cha phungu kapena cha makhansala koma chisankho cha chaka chino chapatatuchi mbadwa zisanu ndi zitatu zikuganiziridwa kuti zimachita zimenezo. Nde kalata yapitira kunena kuti Malawi Police Service has arrested 8 people suspected of manipulating data for the 2025 general elections. Malawi Police Service arrested the 8 at Nkhoma Constituency Tale Center in Lilongwe on Friday, September 19, 2025, where they were working as data entry clerks during this year's elections. Their arrest follows investigations Malawi Police Service was conducting on an attempted suicide case involving Mr. Clement Chikaka, a Malawi Electoral Commission constituency returning officer for Lilongwe Nkhoma constituency. Apolisi wa amanga anthu 8 wa potsatira kudzipa kumene amafuna kudzipa mbadwa iyi Clement Chikaka a returning officer amene amagwira ntchito pa Lilongwe Nkhoma constituency. Nkulu amafuna kudzipa kudzikweza kutenga moyo wake ngati munthu wankulu amene amayang'anira chisankho pa constituency imeneyi ya Nkhoma ku Lilongwe. Ndiye anthu 8 wa nangasinde kuti polisi ankwizinga uyu ali pa chipatala mulemba statement mwina mukulankhula kwake watchula anthu amenewa ndiku malingana ndi apa in connection uyu atamanga zikugwiriza nanso kumangidwa kwa anthu amenewa zikugwirizana ndi nkhani imene tikukamba motero. Ndiye kalatayi yapita Chingerezi chichapitira kutero motero kuti the service is also following up on a number of similar cases reported in Mangochi. Ata polisi alinso pakalikiliki wina wa nkhani zogwirizana zokhanga tizomwezi mboma la Mangochi, Chikwawa, Blantyre, Machinga ndi Kulumbi. Maboma onsewa apolisi ali pa chinchitonso chokuti agwire ntchito ngati yomweyi akwizinga anthu ena kumeneko apolisi. Malawi Police Service urges Malawians to remain calm as it works against the clock to finalize investigations. Amaliza motere kuti apolisi akupempha Malawi tisunge bata pa nthawi imene apolisi wa akuchita kafukufuku wawo pa nkhani zimene akuziganizirazi. Taimasulira bwino kalata ayitu apa palibenso zotika maunkamwa taonjezera kapena kuchosa simudaonjezere simudachosere ndipo mwawerenga bwino kwa basi apa palizampira mwatanthauziraso palizampira apa kuti aya ifoto iyo ndo wampira palizampira apa pali kupangazi izi sisachisankho sukulu yawo tankhani ndi imodzi koma masankha kuti ineyo zimene zandikonda kumtima kwanga kundizi komanso kuntchito kuno ali ndi ufulu ndichotsa kuti ineyo pa desk pati kuchotsani muzika mukhale no pa desk muzipanga izi mesa ine sukulu napanga journalism yomwe pali zosiyana taimasulira bwino kalatayi tamvana kumeneko zikumveka kumeneko mwayimasulira bwino kwa basi yeno kodi kumapeto kuti uone kalatayi kuti alemba kuti yani kumapeto asayinira Mr. Peter Kalaya ndamene asayinira kalatayi ACB amene ndi public relations officer wa Malawi Police Service. Now deo timafuna tikuyamikire ndikanakhala kuti ndapanga ukanakautira kata indaiwerenga nthaija analysis yathu ikanakhala yabwino kwambiri koma tinachita bwino komabe tinachita bwino tapempha kuti ya tamangitsani nkhani anthu amamanga pasifukwa ziti mwakuti sono tailongosolano bwino nkhani nawo apapa vuto linali pati kuti
anzathu amene amalongosolo awa amayiro amangonena nobwino bwino fankhani ndiya set for kwambiri ndiye samwina kapena nawonso chifukwa nthawi zina pamafunika ndithu kugwirizana ndimaona ngati kuti mwina Yoramu akadatenga statement yawo ibweze ali nayo pafupi mwina akadakawerenga imene kuti dadikirani ndikuwerengerani ujeni imene statement koma chinthu chanthu sakugona ati mumuze Sambanda kuti atupereyo waiwala Austin pakati Ajimene anthu akonera kopya. Alipewa ndani? Austin. Atupele Austin Muluzi. Austin pakati. Uku ndikuzomba tukumele. Papa Cloud ndani ka. Akuti ndaiwala Austin. Atupele waiwala Austin pakati. Yeah, zambavu. Usiku ndoko. Wina akamanduza akuti atule ndono kutuluka maina. Akuti nangasukuma tuluka maina. Abanduza ati kutuluka maina. Depa cha umakonda kutuluka maina. Ati posa chedo apativa maina ngati elections wakuti. Kaya tumpale wakuti. Malinga ndi message nde wina mpaka nabwelesa imene ya dashboard. Akuti kukhala dashboard ka mwafulirwa dashboard. Dashboard ndiye ikuti yana. Ndiye iti. Ya dashboard imene dashboard timaonesa nde ngati nanga sipa khala pa ukambidwe ya mwachoseraje dashboard mwakuti nde kumakhala ndito aliyesa kuziya nkhula mmene angaziyamkulire kuyankhula mmene wanga ngati unanena mucha kunena kuti yayi aliyesa makhala ndi mmene zinthu wazionera ena kuchosedwa kwa dashboard kuja kuti yayi kodi mwachitapo motani mwatani aliyesa kuyankhula mmene angazimverere koma ndi zinthu zonena kuti yaitiye ndideke pali zinthu zina umafunika kudeka ya akuti ukadeka pa group umaona no ma group paja wanda samagona iwe ndine tikabwera ni madabwa naye pakabwera seti ina wanda amakagona aisi simage wakagona bwana tadzigonani uno ndi usiku mama kagwire ntchito wanda walepa pa group yathu ya Malawi size 2025 akuti 40 ukungolankhula weka sutopa mpaseko cross some please ne plan wakwera kudzayankha kuti koma abale ine akuti ujera kuti kodi adakupasa iwe ndipita 40 chifukwa chali adakuyika nawe kuti amafusa muno mujeni mwathu media house ndendi kuti ya mukuziwa chimene adaitikira ine ndipita 40 chifukwa ine pita 40 ndimaziwa pokugwira pale koma sports remote pa TV ya mama wife breakfast live sport tapanga limodzi komanso umaziwa munthu umaziwa kuti pita 40 akayankhula apa ine ndizimise choche chifukwa ine yokuyika ndi wina oti mukangana choche ndekuti siyenda bwino kwapa zikhala wina tu kuti pita ukayankhula umaona mmene amakhalira ndingoti seti pakakhala kuti pali Wanda nde pali Brian nde pali Kathe pali seti imene uisiya nde utenge seti ya Wanda Wayana ndi Nsukuluzi uisiya ndio tenge olota kwa pali set ya Brian Wanda Leya ndio uisiya akulu upeza kuti wina wake apa ngasafa ndio kwambiri yusi kuti Nsukuluzi ali ndi Times Group amakhala mwana oti akufinyika akufinyika kwambiri chifukwa mukantenga mu boiling pot mmene muli Brian alibe odi alibe pepani ni mwana wachibwana kwambiri Zulo ni maonera nde Wanda amamuza Brian iweyo kaya uli ndi kudzodza kuononga uli ndi kudzodza kotani umata kunkolera munthu pena paje kuti munthu walankhula chimene sumena kutani Wanda madandaula now you can't put Brian nde umuikirepo munthu odekherapo kwambiri ngati mena nali Nsukuluzi ndio Nsukuluzi ajakhala victim ndio kwambiri pamafunika kumuikira moto ngati Wayana Wayana ni moto moto waje sikuti ndi moto wa Brian uli pamusi kumwe mabwera okuyaka uli pa level ya ndio mata ukachitana uli pa level ya Wanda koma Brian kuti mumuthe adeke muikireni Kathe maulidi Kathe azikasusulana bene amatsusulana yana mazabwera Wanda ano ngati peacemaker kwauza kuti tadeka iya mabwera ngati mfumu uzimisa ngati so pairing imafunika choncho kwambiri imafunika choncho